ពីព្រះអង្គក៏បានរត់ទានមកខ្លះៗហើយគេនឹងយើងមកសិក្សាបន្ថែមទៀតណាព្រោះបុជាងគេ7សិននៅក្នុងពោធិបក្ខយធម៌ 38ប្រការដែលជាធម៌នាំឲ្យត្រាស់ដឹងណាដែលធម៌នេះគឺព្រះអរហន្តទាំងឡាយព្រមទាំងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផងបានបដិបត្តិនៅធម៌ទាំងអស់នេះណាហើយបានចាក់ធ្លុះ នៅរិសច្ចធម៌កំចាត់ចោលនៅកិលេសគ្រឿងសមមានលោភៈទោសៈទាំងឡាយបានភាពជាបុគ្គលស្ងប់ចាកនៅកិលេសទាំងឡាយបានភាពជាព្រះអរហន្តហើយក៏ប្រេតនិព្វានអស់ហើយណាហើយព្រះអង្គបានប្រាប់នៅផ្លូវនេះដល់សត្វលោកទាំងឡាយណាតែព្រះអង្គអត់ដឹកដៃសត្វលោកទាំងឡាយទៅបានទេគ្រាន់តែប្រាប់ផ្លូវចឹងទៅឲ្យសត្វលោកទាំងឡាយមានតួនាទីក្នុងការសិក្សាហើយប្រតិបត្តិកំចាត់បងដោយកិលេសដោយខ្លួនឯង ណាហើយហើយនោះយើងមកសិក្សានៅក្នុងធម្មវិជ្ជៈសម្ពុជ្ជង្គៈហ្នឹងដែលធម្មវិជ្ជៈសម្ពុជ្ជង្គៈនេះក៏ជាធម៌មួយដែលប្រកបដោយអត្តនិងសេចក្តីពិរោះណាគួរចូលចិត្តមែនតើណាដែលយើងមានសេចក្តីប្រាថ្នាធម៌ជាអង្គនៃការត្រាស់ដឹងគឺការពិចារណាធម៌នឹងឲ្យល្អិតល្អន់ណាគឺល្អិតហ្នឹងគឺដោយក្នុងពាក្យនៃពុទ្ធកាលព្រះអង្គដែលព្រះអង្គសម្ដែង ហើយមនុស្សពិឃោទាំងឡាយធေါ်ដែលជាកុសលនិងអកុសលធေါ်ដែលប្រៀបដោយចំណែកធေါ်ខ្មៅនិងធေါ်សនឹងការធ្វើឲ្យច្រើននៅយោនិសោមនសិការៈក្នុងធေါ်ទាំងឡាយនោះនេះជាអាហារដើម្បីឲ្យការកើតឡើងនៃធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈនឹងណាណាវាគឺពិចារណាឲ្យបែងចែកណាដឹងខុសដឹងត្រូវដឹងល្អដឹងអាក្រក់ណាណា ដែលថាបណ្ដាលពោជាងគៈទាំងនោះហ្នឹងគឺធម្មវិជ្ជាសម្ពុជាងគៈហ្នឹងគឺការសង្កេតក្នុងធម៌ទាំងឡាយខាងក្នុងមានការសង្កេតក្នុងធម៌ទាំងឡាយខាងក្រៅក៏មានអញ្ចឹងទៅណាហើយការបើការសង្កេតក្នុងធម៌ទាំងឡាយខាងក្នុងមានអញ្ចឹងទៅការណាធម្មវិជ្ជាសម្ពុជាងគៈហ្នឹងក៏ប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីដឹងច្បាស់ ណាដឹងច្បាស់ហើយដើម្បីត្រាស់ដឹងដើម្បីព្រះនិព្វានណាក្នុងការនោះណាគឺតទៅនឹងការសង្កេតពិនិត្យពិចារណាដោយល្អិតល្អន់ហ្មត់ចត់មែនទែនណាហើយធម៌នេះនឹងយកមកអធិប្បាយក្នុងថ្ងៃនេះដើម្បីបានជាការសិក្សារៀនសូត្រទាំងអស់គ្នាណាហើយបន្ទាប់ពីយើងដឹងពីនៃសេចក្តីប្រែរបស់ធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈនេះលោកក៏សម្ដែងអំពី ធម៌7ប្រការណាដែលរមែងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីឲ្យកើតឡើងនៅធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈនេះណាដែលធម្ម7ប្រការនេះឯងយើងនឹងត្រូវសិក្សាទាំងអស់គ្នាថាមានអីខ្លះហើយនឹងមានសេចក្តីពន្យល់មួយមួយនៅក្នុងនឹងដែលថាធម៌7ប្រការរមែងប្រព្រឹត្តទៅណាដើម្បីឲ្យកើតឡើងនៅធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈណា នៅនោះមានដូចជាណាទី1ហ្នឹងគឺការសាក់សួរណាគឺការសាក់សួរហ្នឹងណាបរិបច្ឆាបច្ឆកតាណាគឺការសាក់សួរហ្នឹងមួយទៅណាហើយមួយទៀតគឺការធ្វើវត្ថុឲ្យបរិសុទ្ធហ្នឹងជាទី2ណាវត្ថុវិសតៈកិរិយាហ្នឹងហើយទី3ហ្នឹងគឺការធ្វើឥន្ទ្រីឲ្យស្មើណាយើងនឹងមានសេចក្តីបញ្យលបន្តិចទៀត ហើយទី4ហ្នឹងគឺការវាចាបុគ្គលគ្មានបញ្ញាទី5សេពគប់នៅបុគ្គលមានប្រាជ្ញាមានបញ្ញាហ្នឹងទី6គឺពិចារណាដោយបញ្ញាដោយជ្រាលជ្រៅហើយទី7គឺបង្អោនចិត្តទៅធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈនឹងទៅក្នុងធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈហ្នឹងទៅ7នេះឯងជាធម៌នាំឲ្យកើតនៅកើតឡើងនៅធម្មវិជ្ជាសម្ពុជ្ជង្គៈ ដែលនឹងលើកមករតនីនៅសេចក្តីបញ្យលមួយមួយបន្ថែមទៀតក្នុងការសិក្សាក្នុងថ្ងៃនេះសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយគ្រប់គ្នាព្រោះធម៌នេះប្រកបដោយអត្តនិងសេចក្តីមានជម្រៅជ្រៅណាព្រោះបាទព្រោះតែជ្រៅបែបហ្នឹងឯងទើបបានញ៉ាំងប្រយោជន៍ដល់ច្រើនអសត្វលោកទាំងឡាយក្នុងការលះបង់កម្ចាត់ចោលនៅកិលេសអកុសលទាំងឡាយពីក្នុងសណ្ឋានចិត្តរបស់សត្វលោកហ្នឹងឥឡូវជាកិច្ចខាងដើមដំបូងនេះខ្ញុំកណាសូមការអនុញ្ញាត និងសម្រាប់ទានលោកម្ចាស់ព្រះមហាសន្តោសសិកៈថេរោហីហេងដើម្បីបានចូលរួមសិក្ខាសាលានៃព្រះធម៌នៅក្នុង
ពោចង្គៈទី2នេះណាដើម្បីបានជាបទសិក្សាទាំងអស់គ្នាក្នុងថ្ងៃនេះណាសូមរកនៅនិមន្តទៀត Kana sum apakun kana chang nou khnong tevda sangyot ni dal premier phie prang tra prakas somdaeng nou rư ko visachania puok tevda tha tho chi serai na serai nang nou po chiang kya na po chiang kya 7 nang chang dương kết tha mà nước cướp rúp tay tại trong bàn sợi rầy chẳng ở trong bàn đã áp miệng cô thế nâng trong bàn sợi rầy nâng đầm bấy phép lưu xoàng nâu khăn ông ca rụt nữ nâng chẳng ở trong áp miệng cô thế nâng chẳng nâu khăn ông bộ chiến kia nâ bộ chiến kia nế chê thù nấu khăn ông bố thị bạc kỳ dạ thô nâng bố mò bố thị nâng bạc kỳ dạ thô châm nại đại ca ta đăng nâng chẳng chứ thô ở cầm bố đó xâm rạp nhịp nhôm tiếng ớ dụng mò bạc địa bạc nâng chẳng miền sơ tệ bạc thà nâng rồi hốt mò đò xăm bố chiến kia nì nâng chẳng đời chán nhận nhôm tài tài dục một prapra nưng cứ chán tài sự tịch bát hàn nưng tịch bát hàn nưng nó không bố thí bậc giả thua đam độ bồn kề nưng chán tài dục một bát địa bát nó không cả bát bát rì rưới nưng chia sự tịch bát hàn bát địa bát nưng chúng ta về bộ chiang kiện đấy cứ ắt đài mình sau đài nhận nhôm dọc một bạn để bạn rồi có mình sau tha lợi dụng một này gì thế nâng đặt chán cứ để bật thà nâng nó không cả prapra nâng khẳng nó nâng vấn đề nó không bộ chiang kiện nâng bộ chiang kiện đấy đài cột chia bàn sầm đài chỉ hô hai một nâng có thể bị tiện tôn khả nìa nâng tiện tôn khả nìa chỉ bận đánh nâng khả nông thô nâng nâng khả nông thô tạc đăng nâng chẳng ọt ai chào bàn thế nâng chẳng nâng khả nông ca tùm nệ tùm nông nâng khả nông ca ạ nô vọt rồi có ca bạc đệ bàn tờ tàm bạc đệ bạc tía lâu rồi bỏ bạc đệ bút nâng nâng cư dương dược mọc nâng dụng ảnh vọt rươi rươi nâng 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 ca prapra nâng đô chì sẽ tệ xăm phô chiến kia thoa mà vị dịa thoa mà vị dịa xăm phô chiến kia rươi có vị dịa xăm phô chiến kia nâng chẳng đài chết đám đài nhịn nhôm đạp rươi rươi hói chẳng nâng nâng thoa mà vị dịa xăm phô chiến kia nít con chạp bàn lợn chỉ rưỡi rưỡi bị sập đà môn môn hái chẳng chẳng châu tôi khôn ông quý vị xăm phố chẳng kia hay con cha chăm bật hai em chồng cao ấy nâng tích nó khôn ông quý vị xăm phố chẳng kia cái là ngay nấy chẳng sao chiều tấu châu tôi khôn ông quý vị nâng chẳng lợi bị quý vị chết sắc nâng quý vị chết sắc hay nâng quý vị bởi lẹ thấy bạn châu nó không xăm vì địa xăm bộ chiến kia nâng chẳng bị miền cả xài về nâng cả xài thô về nâng tiệt tôn tư nâng thô nâng tiệt tôn nâng chết chết sắc nâng nâng chẳng hỏi bạn châu tôi không thô tạc đăng nâng chẳng bị miền bạn đàn này thô nâng nâng tùm nẹ tùm nôn khní nó không ca bắt đi bạn nâng chiều xác cứ nó không bộ chiến sắc ấy nâng chẳng trâu cá tùm nẹ tùm nông khỉa khẳng này nâng nâng nông ca chùm ra ấn đôi chì nâng nông thô sư đệ bật thà này nâng chẳng trâu cá pra khẳng này chẳng đôi chì nâng nông bộ chiến kia này có trâu cá pra chả ấn đài nâng nâng nông ca tùm nẹ tùm nông chì mũi nâng thô xinh xinh tiệt nâng chẳng còn tay dô mọ ôm nâng nâng nông ca pra đôi chì
Cái chim rán được nong thô cầm pu cầm pu nưng chương tàu cá prà bên châu khnì hà sâm bự chật thô nưng chương miền chật chật sắc nưng rư cao được nong pu ti bự dở thô nưng được nong cá à được nong cá bắt địa bát nưng từ lử tùng hôm này cá à prà nưng chi bự chạm được nong cá ruột nở nưng chương được nong vui chỉ dạy xăm phô chiêng kia năng chân phô chiêng kia nó cứ đại át thạ ong nây bảnh nhá rồi có chỉ côn chiệt chỉ cường trắc đằng năng chỉ cường trắc đằng năng rộ bọc bột năng rồi có ong nây xa viện năng nẹ trắc đằng năng ong xa viện đôi chìa bệ sợi bột đôi chìa bệ mạ mô cử liên đôi cùng bù lăng hơi chân nó khó nông ca pra năng pra rồi các bạn để bạn nó cứ vô mò prà được khné nằm prà được khné chẳng nó còn đôi chỉ bềm hà một liền rồi các bề sợi bột nó chẳng nó còn cả prà nó còn po thịt bạc giờ thua nó cứ vô mò prà được khné nó còn cả đôi chỉ lực chịu tia hò muối nằm đôi chỉ nó còn po thịt bạc giờ thua nó còn ở thịt bạc buồn đấy nữa nằm chẳng có bề mà một cái liên hay năng bềm bề phía nó cứ prà tụ quân tụ một nông ca cướp cầm bờ miền sau này Putika năng đại châu nông nông phù nĩa năng đại bềm bề phía thà miền một cái liên năng thà nĩa kri năng cứ miền anh độc hiệp miền rất kháng na năng trâu bây giờ chẳng thà bỏ bớt bằng đào chấm rán bề mà một cái liên bị sang chân này bềm bề phía năng chúng còn từ lời cho khá đầm bay nấu khăn diệt thọ o muối nấu khăn bồ tì bạc diệt thọ năng năng chẳng có sai tham bảo bệnh ông đã chấm rán chẳng khi nhom ông năng cứ miễn ca chấm rán tuột chấm ní nấu khăn ati bát buồn năng chẳng ban này than nấu khăn ca prapra cướp từ o cứ bát thề đã thôm năng đại chi pre nà sao việc bột nó cứ dùng một prapra đôi khné, bắt tai còn tai prapra, à, bột đôi ta chỉ mà chả để thô, nương chẳng đôi ta, à, bềm hà một liền rồi gặp bề sợi bột ấy chẳng nương còn tai chia sẻ nà, nó còn nông ca prapra đôi chia bề, sợi bột ấy chẳng tới chia mề tổ thô ấy chẳng từ, nương đập bột nó cứ chia chỉ mà cha này thô nằng chỉ đặt này này thô nằng nằng mùi mề toát mùi chỉ đặt nằng chẳng nó khăn ông vui dễ xăm phôi chiang kiện đi nằng đài nó khăn ông nó khăn ông cái pi lục bồn dồn tiệt tông từ nằng dừng cắt bọt từ nằng vui dễ nằng cứ dừng vô chỉ sắc sân nằng chỉ chỉ sắc sân nằng nó khăn ông chỉ phê viện nên nhẹ khla hàn năng phê viện nè kha han nó cứ cái na đại vi địa cả làng hái chẳng chịu thập đầy chẳng chịu thập đầy nó không ca à bạn đại bạn em mùi năng bạn đại bạn em mùi được tha bạn đại bạn nó không thố năng nạ sama thị chẳng năng sama thị chẳng tới chẳng đại miên vi địa nó không ca ông cối năng phê viện nè kha han cứ ông cối tiếng dục tiếng ngày năng bực lưng nghe năng bực lưng nghe dục ở chân tới chân với cả chi diêm nó đau tổ lỡ ở cả ở bệ bệ tía tam lâu rồi bỏ bỏ bột nè nè chân thà chỉ thô ở trà thô cầm pù nè thô cầm pù nè chân dừng tiên do bị dị dạng mối do một prá nè nó không phê viện này nè kha hà nè nè bữa ta nó không nấu cứ miên miên ăn tri phong đài nè ăn tri nè cứ chịt thập đại chịt thôm nâng cướp sủng cát nâu khnóng cao sự chịt nâng cả chiều nâng nâng chẳng nâu khnóng quy địa chịt sắc nâng đại lạc nhầm cả nát mà phép mơ nâu khnóng đại ca bị phép đi đại ca nâng đại lớp do nâu khnóng ăn sai lần này nâng do một vụ đối khné nâng đại do một vụ đối khné từ nâng cách nâu khnóng vị địa nâng chẳng vì vậy nó kiếm phê viện đến nhà khá hát chẳng ảnh trí nó cứ chỉ thùng nó không ca cổ sẵn cót nó có sự chuyện phép chơi lần
chăng vì vậy đại cả là hỏi chăng cả nghe tiếng ó cứ trâu tụm lìa nâng trâu tụm lìa để nhận nhôm cả rồi nâu nó không chỉ vượt rồi bỏ nhận nhôm chăng tụ bây thật cả nghe nâng bỏ có cái cả nghe na muối nâng đòi sama chỉ vẽ chăng từ nâng chăng bị tha rồi dễ pel nâng đọc chân nam rồi có một phê chân nam chăng tới nàng một cái càng nghe nó cứ miền chợ đông của phố là nghe đời xa miền vui địa nè nàng vui địa hết chẳng nó không ca prapra rồi còn nó không chìm nuôi ấy nó chẳng chìm nuôi bộ mán pram và ca nó nàng chẳng dùng chi viên chẳng tới chẳng tới tám cầm sờ thô sát na nè nàng cầm sờ thô sát na nè hết chẳng bữa ăn thua ở dương nó vui địa nó cứ bọc đại bà nhà nàng vui địa nàng chúng vừa giải chết sắc nắng chẳng đài nơi không cần biết lúc bình dồn tiết tôn tương nâng tiết tôn tương nâng vừa giải nâng vừa giải nắng chẳng đôi chụp tiệt nâng đôi chụp tiệt chẳng bịp thiệp nâng trà nơi không cần biết tiết tôn tương nâng đại mì lớn hay nâng nẹt cái sen nâng nẹt cái sen nâng để miền ca bất cha nâng từ nâng tiệt chẳng được tiệt để trụt trôm chẳng tới chẳng đôi ăn thịt bò dướng đôi dương mình nẹt nâng cứ dướng miên nâng miên phụ ác của sao lại trồ chẳng tụ bây thay dương miên cẩm lang pan man cả đầu nâng mà ngay không một ngày nâng nằm bị xa bay hộp bị xa mà hộp đại bầu nâng kêu bầu nó tràn cả đầu bởi thế nhìn giống cứ miên nó ác của sao nâng miền ác của xóa miền nâng thay nạ mật thiện nâng miền cọc cửa chạy ôn ta chạy nâng chân được nông khăn sẵn đàn hay chân thua ôi cái nâng vừa trụt trồm tử nâng trụt trồm nâng đôi thà nhận nhóm tài thà nệ nì nâng miền cả bạch bạc nìa nông nông krom khu xa rồi vương xoa mây nông phía dìa chân ôi miền tức chất thua ấy thì nâng ôi miền chất thua ấy chân bộ ác xóa vừa châu màu á nâng cực tờ ri mi nâng chi ốt thạch chạc nâng hay đa bê cục thạch chạc nâng cứ đau cả hai nâng bố chê môi bố ca thua khó chôn chôn chê môi chẳng thua ở cái vô tốt trôn thua ấy gọt cả đây nâng bạn thực chất nâng chẳng bạn thực chất nâng cứ vì miếng sụp hiệp khẳng khăn nông đại bằng cọp tờ khăn nông nâng đại dương át cộng bán đại dương mình át cho mà chẳng tờ lớ tịch tập hiệp này rút riêng cài được bao giờ nè chẳng là về vị địa đại châu tử chẳng vị địa đại châu tử chẳng thua ai ăn tập hiệp được bao giờ nè thua ai rút riêng cài được bao giờ nó cứ miền cùng lắng miền đô chía nè đô chía tiệt để tụt trôm chẳng vô chờ nè bằng bành nè vô chờ bằng bành nè tụt việt nè bằng bành nè chẳng miền ở chờ tàu chờ thôn miền đã bị cào còn bị cào phong song khang phong cho thua tiền nó móm ai rồi nợ bạn chẳng giờ nào mới đại nhận giống miền vị địa hơi nâng vị địa nó cứ chỉ sụp hiệp được khẩn nóng nâng đại châu tứ nâng đô chi chỉnh tôn nâng đại chỉnh chỉnh tôn tôn là móm nâng miền để thà chờ khâm chẳng tới giờ mà tôn hay nâng chờ bóng bánh để móm vô móm đã tứ nâng chẳng thua tiền nâng là ổ nâng chẳng vì địa đại châu tứ nâng đại châu tứ chẳng thua ấy nâng thua ấy tiền nâng cứ rừng mòm là nâng rừng mòm là nó ăn được phép bao dương cần chẳng đại được nè đại vì địa đại châu hai tứ nâng thua ấy rút riêng cài được bao dương vì cả bạn thực chất ấy một sơn tu nó không ca lực chất nó không ca thua quay mũi đại bạc cọp đòi bớt tập hiệp nâng đại mua muôn cả là nâng đại mua muôn cả là hỡi trong việc rùm khné nâng ai tới chia từ vui địa bể lẽ để tha thua vui địa nó cứ miên cầm lang khang nâng miên cầm lang khang nó không ca bạn để bạn đọc nông thú rồi có đọc nông ca bạn để bạn đọc nông crom cru sa nâng đọc nông cách ca nghĩa nâng chỉ lục dễ nâng tụ bấy thai dân chỉ lục dễ có những ai tiên dục một bạn này nâng tiên dục một prá nâng để tha vì dễ bỏ dân hết hiệp viện đến nhẹ khla hàn hết
chút đầm miên cầm lăng khăng nó không cá thua ở vây mũi đang bọc cọp đầy bây giờ để vui chạy nâng để vui chạy nó ạ của sọ nâng ạ của sọ nâng đôi ta dương chỉ bộ cô lập bản nhạc chẳng giữa ai tiên bì đến giữa ai tiên cho khỉa bàn nâng bì bộ cô lập bản nhạc hay nâng bạc đầm mạng đọc bê chỉ chia được sắc nâng chỉ bạc đầm mạng nâng chỉ bạc đầm mạng nâng bản tay đọc bê dương cực tha nó không ca rút nấu nó không rụng vùng cổ xá chẳng dương chỉ bộ cô lập bản nhạc chẳng dương đọa chính ơi đọa chính không ạ bài một buôn nâng chẳng dương vì vậy đại hiệp trên nhạc là hát đọc nóng ca thuê ca nghĩa để chúc tổ rô cô bẩm nó mỗi đại phát sạch là tổ nâng chẳng dương tiên cho tiên lao nóng bà đọc mặt nâng sạm mật tệ nâng sạm mật tệ sạch chạy chỉ bộ cô lập bà nhạt nâng chẳng dương tiên cho tiên lao tiên cho tiên lao và có đói bà nhá chư vầy nâng chung vinh sạc cam phiếp tặng ọ nâng chung vinh tùng vớ nâng tiên bộ cô lập bà nhạt hay nâng tiếng tiền bạc làm ăn, nằng tiền bộc lộ bản nhã, nó cứ dương trả được cướp khné tụ vinh tụ mọc nó không sủng cung cua xa, nằng vui cha ba giờ một, nằng vui cha nó không ca, bật khó nó côn bật bốn đệ tây dương tới chẳng thua áo, sủng cung cua xa rồi bao giờ nó sọc sọc bài, cua xa cái cửa sọc đài, nằng chẳng chỉ cầm sờ thua muối đầm bấy chía, nằng cái hạt ta sọc của ma lập hiện. Nên sau khi mà là phép nó không cầm cụ xá sau khi mà là phép nó không sống cùng nâng chấn nẹ à nhà thô nâng nâu nâu đồng bón dưỡng mình bị bạ trong phụ dưỡng thì đại xá dưỡng miền là cầm sở thô là ó miền sau khi mà là phép nâng nó không sống cùng cụ xá nó không sống cùng nó không sống nó phụm dưỡng nè chế bộ cụ là bà nhạc nâng chấn nó không vấy đại dưỡng rịp chấm nâng vấy đại dưỡng thô tục nó chết nếu không thua tốt trong trận đạo bài này phải nhà nó chẳng thua ai cùng nợ được bao dương nó cứ nấu có bộ tập đại chỉ muốn nâng vì đi dạ nâng vì đi dạ chỉ được sắc nâng nó không ca pra nâng nó không chất nó cứ bà có tập đạo ấy nâng phép khả hán nâng phép rừng mồm nâng chẳng nó không nộp hoàng đại đại cả nà công chân nâng dịch nhôm tiếng o đại công phụng tu sân á nâng thường ngày ní nâng tam website nâng chẳng tiện tôn tư nâng vi đi dạ nâng vi đi dạ chia được sạc nâng dân ai tiên chia bục cô tiên nâng khó nóng chia được sạc nâng chia lẹ cả nạ nâng khó nóng ca đọc sài đại rương rao nâng rương rao đại ngôn thương hồ nâng nâng khó nóng ca rụt nâu nâng nâng chẳng dương ai chỉ sự hiểu biết mũi đại châu tứ nó không cả chi diêm nằm chi diêm hai chi diêm tiệt nó không cả bổn yul ca nai nom nằng nó không cô xa rồi còn nẹt đài mười bị bạt chẳng tứ chẳng dương chi diêm hết nó không cả rô quần lư nằng rô quần lư nó không cả tiên chính nó phụ ác cơ sở nằng ác cơ sở vì thay nạn nằng thay nạn một thẻ cốc cả chạ chiêu sát cái cốc cả chạ cả đào cả hai nữa chẳng biết xăm nó không ở đất xa đất này nó cứ tay tay bị dồn bị xăm bị dồn thô nó xăm bị dồn thô nó để thô ạ có xo lắm nó chẳng những trâu bùn dồn ai chân bị ạ có xo chôm ạ có xo bình đảm bởi tăng sạch tế nó xa tăng sạch tế rồi có xăm bị chảy nhé nó xa mạc đấy để mồm tôm hơi chẳng nên việc con lái nó vừa dễ nè con lái nó vừa dễ chi diêm nó không ca tùm lúc tùm lưới nó không bánh hà ca rô nơ nó không sống cung cổ xa nên rất có sống nó không sống cung nâng tiền mù nâng ạ sống cung rất xa cung ca nghe chân tới chân trâu bạc bóng nâng ca nghe nó còn lại chân tới chân ọt mên ca ca cốt cung nó không cầm cù sa chân tới tai từ miền cả đào cả hai riêng mía là ổ tịch chạ nắng nắng chuyện đa âm nắng nắng đài sam bồ tát chìm muối nắng bụi chật nắng đài bụi chật nắng bụi chật nắng đài rùm chìm nắng bụi ác của sao là chật nắng miền lục hệ tô sạ mồ hạ nắng nắng chỉ ác của sao là chật nắng đài rùm khné nắng rùm khné chân đôi chi nơi không thố nâng tiện tồn từ nâng bụi chìa được sạc nâng chân tất đạch miền lấn nâng hay nâng nẹ cả xến tay anh ta miến
nâng tay tìm miền ca bùn dùl nâng tay tìm miền ca bùn dùl nâng khnết tù quên tù mô ca chọt chá lời nâng nâng đồ chiến nhạc kê xê nâng bếp thiếp nâng bếp thiếp nâng nâng thú nâng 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 thú nâng chung vấn thú rộp bọ bệnh rì chìa sạch mì lên nâng nâng đừng thả chinh tòp tàu chân tớ đâm bây bởi chàng nâng tòp sạch trâu chân tớ chân miền tòp đôi thả miền tòp bẻ nã nâng miền miền tòp đầm rấy xe chứ đầm rấy được mà rót smart chướng nâng bên miền pull được như rót rót ngay nâng miền con pull tôi con pull thùng con vệ sinh nát tôi con vệ sinh nát thùng chẳng tức chứ nó không nóng sớm ấy putica chứ miền cả sạch đặt bật thế ra này cái sến tai tai bị dồn chẳng nâng bị dồn chẳng để toàn từ nâng chung vốn nó không nóng pull sinh nát rồi bỏ prerechia nâng chương pô sê na nâng nâng đại cao chỉ muối nâng đôi chữ pô chưa được sắc chẳng nâng pô chưa được sắc nâng đại cao láng được tha pô chưa được sắc chỉ sao phản hạ chưa được sắc chẳng sao phản hạ chết chỗ số ba chỉ muối chả nâng nó còn nâng cả thôi cả chỉ muối này đập về pô ạ có sáu nâng ạ có sáu pô chết nâng chả có sáu đại rôm chỉ muối nâng đại sam chưa được thua chỉ muối khnề nâng nâng chẳng nó không nông nông phong đá đây là nó không nông cầm phí lục bình dô tệ tôn tư nâng nâng bà sân thà dàng mạch chẳng bình rê chìa nâng cứ bâng tổ lỡ sên nà nâng sên nà này tốp nâng miên bì hẳn nạ nâng bồn đầm rây bồn sma chương bồn xa hế nâng nâng hãy bình rê chìa nâng đầy thà đôi chìa chỉ chật chẳng hãy đạp bồn tỏ đôi chìa bộ chìa được sạc nâng đại xăm dù được thôi chìa mùi khá nế để pull rod, pì hạt nã nó để pull đầm ray, pull xe hay chăng nó, nằng chăng thầm đá, pì sầm hay nút, kẹp prà, rubi bồ rán, chăng miền pull xe pull đầm ray nằng, thưa mai chăng nằng, chăng nó còn cả thua sừng kềm, nằng, chăng để rôm rôm khné nằng, chăng để chật nằng đôi chỉ pri chiên chăng hay nằng pull, chăng off nằng pull thưa mai chăng pull pì hạt nã xe đầm rây ấy nè, nâng hay nâng à pull thma chương ấy nè, để rôm khné, hãy bẩn chỗ tôi không nói chỉ muốn nó vui để dễ nè, nâng chân thua ao tuột mà hàng tiệt nâng chân ọt miên cà vui chỗ bàn thì nên đòi xa cà bưng bẹ kháng tôi lỡ pull tôi ở nọ chân đôi ta pull mà hàng tiệt nâng đôi chỉ bộ nâng đôi chỉ bộ ác sòn chân nâng ác sòn được không chết nè nàng đời quay khné nó quay lục khné tụi quên tụi mọc nó không chết nàng nàng có bệp thiệp chứ nà bản tế lệ cả nà chết hay nàng chết được sạch đây nàng à bệp thiệp càng cao nàng kia càng khnóng nàng đôi khné chẳng nàng chẳng à pol càng khnóng à pol càng càng cao nàng nàng robot sạch trâu nàng cứ bùa cơ sò nàng này bùa cơ sò miền à cơ sò đập pi nàng hay miền ô tịch chạm miền cọc cơ chạy nàng chạy đào nàng để rôm khné nàng thổi cai chứ nó bị tụt trồm nàng tụt trồm dân dân trâu vui khné nè pi sen ná rồi bỏ dương toa nè sen ná rồi bỏ bụng có sao là thua nè hay sen ná rồi bỏ sạt trâu nè đôi chỉ bụng ăn có sao là sạt trâu dân dân trâu tăng sự tệ lá nè tăng sự tệ lá hay miền bưởi địa để rôm khné nè rôm khné nó không ca bằng ca nè bằng ca nè rôm bùn môn thắm ấy rồi có bằng ca nè ca thơ nâng ca thơ áp chế kỳ tế tờ tàm vị thi nâng nâng ca tuần triển rư có công tích nâng nâng bộ ác xó nâng tờ tàm mô đá nâng mô đá áp xinh xinh chẳng tức nâng chẳng dân xung khán nâng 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 ca pra nâng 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 tổng vớ nâng đại một nút mà nia tăng ó nâng khơi tay nâng kia ác rõ tì bọn ta ớt khơi khôn ai ác rõ nâng ạ nàng chân dương trâu chụp băng khné nàng chụp băng khné nó không khôn dương nó còn tại bìp thiếp đại miền lớn hay nàng nhẹ cái sen nó nó không ca bìp thiếp nàng bìp thiếp nàng nó không tùng vờ nàng bật tai dương nó không chật dương nàng à sen na à nàng chia sợi trâu nó cứ bộ ác sa lăng hay hay đập pe bộ ác sa nó cứ có dương này chân dương trâu a cắt dầm mất đầm bấy ao
lớp xăm dự được thua láng nó không bộ cổ xa là thua năng chẳng đọc bê ạ cổ xa là thốn bị grab cho năng ca nà đại ạ cổ xa là thua năng vì chỉ thật ở đấy chẳng ạ cổ xa năng viên nó cầu năng viên nó cầu bởi mình ách năng viên mình ách láng năng viên mình ách láng chỉ thật ở đấy bàn thì năng chẳng nó không rương rào năng chỉ trả nó không chỉ vượt bỏ dương nước nâng đại át không bán cả lại nâng nâng át có sao là thua nâng chân thua ở dưỡng cả dưỡng trụt trôm nâng trụt trôm chân tứ chân đồ chia niệm đề bạch bằng phục vụ nhiệt chẳng ọ chân tứ chân con mình đang tuần à chưa cái nẹ khai có chiều vây chân tứ nâng chân mau chô bọt chân tứ sắc xa thua ốc rùm chân tứ chân thua ở cái nâng vừa tụt vì rừng môn làm quỳnh nâng lệnh bạc tật chật đó đòi xa vì để dạy này ai nên phía viện này nhạc là hắn nó chuối nên chuối chỉ chuẩn tốt nên chuối chia bằng bàn chân tớ được priệp thiết được dịp tiệt chẳng hãy đọc bê dân kịch nó không ăn tập hiệp bỏ dớ nên đã thua tớ ở nó chuối ốc stop dân tam rồi dạ nên tam rồi dạ nạc là tam rồi dạ bà sống tam rồi dạ nệ chết đăng cụ thua mẹ cha chân tớ chân lục phù dốt nó ở dưỡng đăng quy sự hiệp cần không nó hỏi nâng chí sự hiệp viện để tục bồn nâng đại chất để tục bồn nâng chân thua ở chất nâng miên sự phô lập hiệp làng bình nâng nó không ca bóng bạc nơ không mang sự trâu nó không chất bỏ dưỡng nâng nâng ai chốt chanh nâng nâng sông kriêm nâng chân sông kriêm để sông kriêm tam lâu chất nâng cứ khăn nà nâng khăn nà nâng chân dương rõ thằng ngày nâng nâu kháng krau đã khơi dương khơi bị phê rửa cam để bật tế mùi mùi nâng bật tế thung thung nâng để phê rửa cam tam banh tam rõ bắn ta át khơi nhập phê rửa cam khẳng nóng chết bỏ dương đề nâng thả dương nâng bị bước bốn đôi tì kê đôi tì khá nè nâng tam banh tam cũng tích kế bật ta dương phê rửa cam bỏ dương đã chết ạc rõ này nâng chết ạc rõ này vừa thơ nên chết ạc rõ bởi đá tua tớ vượt thua sự cam một hiệp chân tớ thua tùng vơ ạc rõ nâng tớ chi nâng chi phê rồi bởi cam hay à chết ạc rõ nâng đôi chi phê rồi bởi co nâng đá tớ nâng rục rô kê cả lãi nê cả lãi nô chân tớ hơi đập bê pra à vốt ấy chân tớ chân đôi chi nâng phê rồi bởi cam chân nâng đá tùng vơ nâng nông ca plạc đố rư co đầm bây ai kê nâng nâng lên để ta lên rục quân khuôn chẳng hạn nâng vấn đề dân có chia phê rửa có mùi đài nâng nâng ca rô tô rô cũng hô kê rư có rô ụp bà có á tùm nơ bê chân tư miên à ụp bà có dân hô hỏi chân ọt mềm nốt bạc miên camera ấy chập tùm nơ bê chân tư nâng tộc banh tộc ấy kia chân tư chân với các biệt biến cứ nên ạ của xóa nó không chết được bỏ dưỡng nè nâng nhất ra ốc rung nâng bằng tung nó không có xóa là thua nâng nâng chân tên miền thô bởi bột đấy cứ chỉ thô đây nâng xoan tiếp hiệp plâu chất rứ có sốc xanh tra nó plâu chất đâm bấy vệ nhẹ nâng vệ nhẹ tha nó nà khóc nó nà trừ nâng đọc bê dương kết tớ dương chỉ vật thật chốn thay dương có khóc kê khóc nâng chân dương trâu xâm rộp xâm rùa dương nâng chỉ mùi nâng kì nâng chỉ mùi nâng kế nâng thà kế có miễn cả khổ dưỡng có miễn cả khổ chân trâu miễn nâng trâu miễn cao prung chất nâng trâu rốt nâu phê rửa có bởi đại thua phê rửa cam nâu không chất bỏ dương nâng nâng ta vi cầm rách khúc bụt bàn màn nâng đại chỉ bật thôi chốn nâng nâng đại chỉ bật thôi chốn nâng chân dương trâu ta cầm nọt đằng nâng trâu vô bản nhá nó không cả đọc sái nâng từ lỡ à tùng vỡ mùi mùi nó không cả đại bộ phật khó chụp con chụp nâng chân nó không sự đầy ní nâng đại nhầm cả nạt mà phía lớp tiệt tôn tư nâng vì dịa xăm phụ chân kia đại bản tái nó không lớp chỉ chết sạc sân nâng lớp chỉ sạc sân đồng bây rung kia sự đầy nâng đồng bây ở khơi đại chô tục nóng thua trạc đăng nâng nâng ta bởi miền ấy đầy rìa riêng nâng rìa riêng nâng cứ bộ ác của xa là thố hay đập bê vi đi dạ nâng đầy rôm chìa muối nâng cổ xa là thố đầy xăm bởi dụ tật thố chìa muối nâng cổ xa là thố nâng xa thái bán chỗ
đau từ chỗ còn lo nghệ trạch đằng chẳng mình mẹ là thà đau chỗ phèm phèm tế chẳng như tao cùng nó đăng nó không ca ru nơi năng năng đầm bay ơi khơi nâu từng vừa cúc giáng nâu chung với chỉ vật ru nâu rồi bao giờ nó chỉ lục dễ hái dừng lúc tao bận tách mà đó bận tách mà đó bận tách mà đang đầm bay của sao là thua nó việc cắt cái năng việc cắt cái tụi đó tụi đòi ba rồi mấy đòi tụi đòi áp phí để há năng chờ anh chẳng tới bận chôn nó thua trả đằng năng chẳng chờ anh nó chờ anh chết năng chờ anh sống khái năng tớp ai bàn bận tay mình hô bị sai thì mình hô bị sai tới dân trâu ta cầm nọt đắng tha bộ nó chỉ ai có xóa bộ nó chỉ có xóa đầm bấy tao ông dục là thua trả đắng nó không nông quy định dạy xăm phô chân kiện rứ có nó không nông bị sử tệ màu nâng rồ hốt màu nâng rồ hốt đỏ bàm bì nâng ạ nâng nó không nông ca pra nâng ta bị miệng sử dụng dạng mách nó không nông ca xong qua bị chất nó chỉ tự sắc đàm miến xăm dụ tự thua chỉ mùi khní rồ viên bộ ạ có xóa hay nâng ạ có xóa rồ viên sau phần ạ thô nâng miền sau phần ạ chất sau phần ạ chỉ tự sắc đều rùm khní nâng chỉ mùi nâng xạ chỉ tự thua năng đại ca rồi lót ca rồi lót năng giúp tao cầm nót đắng nó không ca ruột âm pí sụp hiệp viện năng ạ năng dương cho cầm nót đắng được tha nhom cả lá và thoát chôn cái lẽ cả na nhom mình toàn tâu tê năng ta là về chặt cho mối tiết tha nhom tâu được tâu nhom tâu sắc xa hay nó không kiểm pí xem tiện tông tâu năng ca trụt mơ nó không phụ chặt nâng chia tất sắc chia sao phản ạ thô chia ạ cổ xa là thô nâng chia cổ xa là thô nâng nâng đại dương bỏ chùm hiền tử nâng bỏ chùm hiền tử mà đoàn tích nâng mà đoàn tích đảm bấy đọc hạt nâu kể lệ đọc hạt nâu sẵn đàn ở chết ở bỏ dưỡng đảm bấy đa chính âm phí lộn nì nâng âm phí vọt đạn nì nâng xung chú rù bà nâng chắc cái này tiền âm côn đồng chắc bà hà sẵn tọc sức ạ thơ rào hì hến này lực Ratani tệ tổng nâng vô chàng kẻ tỷ bầy là thế này dương sạc xa nâng pi từ mong tới là đồng lòng cha lục miễn sức lấy trả thà chẳng lương vô chàng kẻ tỷ bầy mà nâng cứ vì đi dạy xăm vô chàng kẻ năng mộ cho mùi khi không thay này là vì bà đàm cảm thích nhằm cả nạ bàn Ratani tệ tổng nâng thông vì dạy xăm vô chàng kẻ đã điệp rộp sẽ đầy một khả hãy hay dương của bạn sắc xa bị mà sao mạnh khả hãy nghe nói dương màu sắc xa bắt đầu bắt thay một tách hay nâng châu nâng khả nông vị địa xăm bồi chàng kẹ đài chế thò nó mà trả đăng tị bay nâng khả nông bồi chàng kẹ tiền phạm bì nè đài xong đôi chìa bộ đức ca bỏ ông trả xúc này tệ tổng nâng dịch lý phía dương này tha อารามปฏิเทศนั่นคือมันเรียกพิคุตั้งหลายอารามปฏิเทศเทศคือสกฤติชีจีมมวยนะนั่นคือนึกกับแม่เทศนั่งประระนึกกับแม่ประระนึกกับแม่เทศมวยคือเทศคือสกฤติชีจีมนำไปชุบตัวมุกนะวิตาโตนังกาชีจีมนั่งเจียห่านะคลางคลาเหมือนแต่นำไปโนมอกาเนื้อวิริยะสัมโพชังเกะหรือกฏเฟอร์อ้อยวิริยะสัมโพชฌงค์นั้นมีการประพฤติเอาจำรานเอาจำรานแล้วเอาบริบูนะตัวสกเรปจียมนี่ก็เจียขันดามสมไปแต่ขนมกาเนอมเอาบานตรัสดังเจียเปรียสมาสัมปุตนั้นก็บอกมีสกเรปจียมนั้นคลางคลามูหมดแมนเตนนะตัวยังดังลำนาในการตรัสดังบอกแต่สมาสัมปุตนั้นมีการบำเพ็ญในอภินิหารบารมีนั่นคือคลั่งคลาเมนเทนนะมันเมนละมะละมมทอมัดดานุเตนะคือมีสิ่งที่จะยืนมันคลั่งคลาเติมอายยังในอนุตระสัมมาสัมปวทิญญ์นั่งอากาศหลังนะนั่นมันในขนมวิริยะสัมปวเชียงเกตนี่ก็ลุกเลือกหลังปีกาปีทอจำนวนรับมวยประกาศนะได้เปิดเตือนไม่เอาจำร้านในวิริยะสัมโพชฌงค์แก่นี่นะพิมลจันทร์วิริยะสัมโพชฌงค์แก่คือเลือดปีท้องปรำปีปากกาเมียนกาสะสู้การเฟื่องบัตรโอ้ยสะอาดนะการเฟื่องตรีอัศมาคณีนะการวิจารบกุลได้เมียนปัญญาซอยให้
sai cục robot cô nè miền bắc nhà khăng bị chà rắn na nơi đào nhiệt đào chìa chớ hai nương bằng ăn chất tơ ro thòng vị dạ sam po chiang kẹ nương miền bắc bảy chấm nai khăng vị dạ sam po chiang kẹ nè vĩnh nè rồi mấy bật thoa đập mùi vàng nè cứ chỉ thoa rồi mấy và bật tới đầm bấy ở cá nữ vị dạ sam po chiang kẹ nè hai thầy nói dừng lượt mà khla khla mất là mày lượt độ chỉ miệt tì ca khla hay nương tục tờ sạp đã cởi không cần đăng ký sự kỳ bật hai là thả tìm mùi nó cứ càng bị trả ná phê không ở bài dục hùng tì bí cứ ca khơi nở à này sáng tì bấy cứ càng bị trả ná đòi bà đệ bà tía tì bú nóng ca cổ rục cọc cây không bần ở bà tì bàm nóng cứ ca bị trả ná khơi phiếu chữ thông không ca tờ tùa mẹ rõ đọc tì bà mùi nóng cứ ca bị trả ná chẳng buộc bà sạch đá chữ thông tì bàm bí ca bị trả ná đòi chiệt chữ thông tì bàm bấy ca bị trả ná đòi bơm chạy giật thò thì muốn về chạm một cuộc chơi rồi thì đắp sạp cục một cú làm biến dịch để chỉ riêng thì đập mũi bằng ao chất tơ rốt vì để giật sầm phôi chẳng kia đem vào mũi đập mũi và cá này chỉ thò nòm ao cá nở thò vì giật sầm phôi chẳng kia nắng đại ti mũi cứ cá bị chà rồi na đập hay không ở bài phum ní bàn kiệt sạn lộ tầng lại cục kia bề bề chân là lo pay không bài phụ nâng thừa dưỡng tăng nước không sực đây mình bỏ màn nè bề sực đây chưa cho cả là máu tha không ngọc bài phụ nên cứ bỏ cọp đây sực đây tụng mình tén nè để dưỡng lực lang đã tàu nâng riêng là ruột nhân tới nè về từ không về lìa rong tục thống nè thật tu tu đời từ cường sattra đây từ phượng che đây nè nè vì tục nó bị khăn khăn này nó không sẵn ruộng nâng đòi cường sản ra một tầng lai một trạng tầm nụ riêng cài phong đòi trời phương chạy phong đòi trời rương xây xinh xinh biết biến đòi ẩm nai vì ba chia ạc có sao là cam tại sao lộ tầng lai bàn phơ hai nô nè hay chân tới bởi trời bàn rừng mô bị trả ná cả phây tọa sử lực nè hay mùi tiết cứ chia sẵn tê để trả nâng vì trời hot nơi đòi cả pra đời cầm lăng cô cứ bay từ ô ra tê ô nâng qua lấy chân tớ nè giờ bà ta cả chìa sát tự ô nâng luôn chìa bà cô nè chìa ô mình miên ca prang prang chìa diếm bà cọt chìa trời tập lấy sân thích nông tì nô nè nà bê nà đại dương mình toàn bàn được lọc luôn chênh chạp hoạt tụ tầng lai tế à ba dập hùm tầng lai bốn nơi tài xoa cúng bà cô nè miên kì lại nè nè chân hay màu cầm nà chìa bụ bạn cái đấy từ sợi kềm oxen để cầm nâng nở riêng cài nâng miếng sợi đan lấp ăn bị bạ về tận địa khăng khăng mình tên miếng sợi đấy sợi kềm nâng cột sừng cọt chết nó chắc bị chà na rốt thò a sợi ha bị nầy nâng mình khơi như thế nà hai màu bộ sạt a sợi cài nâng còn chân miếng bị bạ ăn chết tốt mình sọc lại đầu kề khơi chân tới nòm ở cá sợi đấy pay tọ sọt là màu bê nâng anh chỉ bê xong cuộc nông ca chẳng ra anh nơi thông vị dạ xong bồ chẳng kẹo ở cạn làng màu tăng nơi nông sạch làm sạch đẹp chơi giếm đó cài lên đó mua mốt đó chả nè đè dường lực rật thần điên mọc chơi rơi dạ tôn nâng sạch đẹp chơi giếm rồi bóng mà hai chữ nụ đè trời lịch cho nơi nông mà hai xa cô nơi đàn mà hai xa mốt chẳng thế nè nè hấy lúc đăng tha sự mất được miền cọ miền trời thế vấn đề ở phía này cao bằng ping ba rồi mây bóng đẹp bóng bồ sát tầng lái nữa mình lẽ cho nên sự đẹp chia diêm nữa lúc nó đẹp chia diêm mua một nó bằng hai nó là hốt đó rồi chua đó chặt tê và đa chẳng thế nè nè hãy bắt đầu bị khinh phê nó không ở bài dập hùm nâng hãy bàn móc cá khơi an đi sóng nè an đi sóng lấy bộ cô này mình chưa cho nè cứ đưa nó cứ tiệm pon nâng cả bàn tra đằng nơi lô cô tra thoa tiệm bốn nâng cứ sầm lấp tại bậc cô nè miền dịch đẹp chi diêm thế nè miền ở xa hạ thế bậc cô nè chưa cho ô nó mình ai thưa ở bàn sầm rạch nè lô cô tra thoa tiệm bốn thế nè cả rồi trả phật tục mình tập lập từ bàn ở dịch đây tục mình lịch cho nó khổ bài phun tặng lại bốn cứ chia bộ cố này miễn sự đẹp chia diễm không ca rồi lọt luôn tranh cha nơi vợ là sang xa này nè trong bộ cố đặc chiêu chỗ
Romaine lịch cho tận nơi khnóng ở bãi dập hùng buồn nè Romong Romaine lịch cho tận nơi khnóng kể lại ác cả sàn tầng lai Romong Romong Romaine lịch cho tận nơi khnóng sẽ cái đây tục tầng lai đấy sát lộ tầng lai chuộc chia prop cái đấy nó chỉ thò mà đạt thó miền rụng miền tục tận nơi khnóng anh lịch ta khó nhớ nè tục khăn anh lịch cha anh ta mình tiền chẳng tới hai bán và tốt bị trả lời khơi như anh đi xong này vị để dạ xăm phô chàng kẹt nâng hái tị bây nâng cứ ca bị trả lời đó bà đệ bà tìa nè thà bà đệ bà tìa chết ẩm nào plâu nông ca tờ căn phê hình biên miên phê xa má xâm phút chìa mà cha bà ông miên phút thật ẩm nào tôi muốn nó chưa cần lông nơi nông ca trả lăng thò nâng cứ bà ông ở đây lẹ cháu nơi sức đẹp chi chìm tê nè bà ông trăng prai mình tên mình mến tại Phật Sama Samputte xong bây tế Maha Savya tăng lai miên ạ xây tế Maha Savya miên ạ kẹ Savya tăng lai sẵn tại bà cóp đó dịch đẹp chìa yếm khăn ông ca bổng pinh nơi ạ phinh hạ bà rà mây sáng thần xong nơi dịch đẹp là o tăng lai chì rơi rơi nè tăng nơi khăn ông ca tăng yu ta thô miên dịch đẹp chìa yếm đồng mua một ông anh đăng ai tớp ai nhăn lốt ơi xâm rạch bàn phiệp chìa bởi hạt hòn hay tăng nơi khăn ông phiếp chìa kẹ xa vẹ tăng nơi khăn ông phiếp chìa à xây tệ mà hạ xa vẹ đầy cầm bù nam ọ cha mình tâm thấy là ca rùi chạp hoặc tục là mạng môn thoa mạng đôi bởi hạt hòn tầng lai chìa sâu khá bị phát xa cả tại bản nọt nè phiếp chìa thông ọ cha đấy xây kẹp chìa yên nó cứ khăn khá thông chiêng mình được tư tế hôm nay nâng hay màu tì bù đấy cứ tệ tôn nâng rương cổ rục nơi không bằng bạn nó dân tục nơi sắp đá cầu không cả sạc xa và thay tiết để thấy nế trong rụ rùm sạc đây để dân sạc xa không thấy nế thì mỗi cái dân sạc xa nơi không thông bị dễ xăm phô chàng kẹ nè đại sạc xa bị thoa phạm bì bà ca rồi mình ca nơi thông bị dễ xăm phô chàng kẹ mỗi hay nâng mà sạc xa nơi không vì dễ xăm phô chàng kẹ nè mỗi tiết nế hai cái dân sắc xa nơi không chết tự sắc khá hay nơi không nè nè nơi không chết tự sắc khá hay nơi không thô đọc mùi bà ca đã nôm ai cạt lãng nữ vì địa dân xăm bôi chân kệ nịch phong đài nè hay chia thô mùi đo miên nằm lại nâng ọ cha mình tên nè đại dương tặng lại cực kìa ban phiệp chia mình nô nè miên sạch tệ bà nhà cực quân bà đệ sẵn thị đại trai hai đó nè nên miền bắc sẽ miền sẽ tệ mà ở đây cực quan miền à về về đại chiến cực quan hay bản toàn nơi phổ biến sách nè hay miền bắc sông miền lục nè prai nè tro trung nơi phổ biến đại ca miền tiếng bắc trai bảy đọ nè chiều xe nơi khmai dương miền bắc trai bảy đọ tiếng bản lấy tiếng khmai miền tiếng bảy thạc thạc bắt tập bảy thạc thạc bao dương prai bản toàn chọc cập bến bản đấy miền tra đài là mồm ăn dương sắc xa riêng sốt bà nụa nè hãy ta dương thẳng lại cực kìa nâng cọp bấy tăng nơi khăn ông sức đầy bà mát tê ta dương thẳng lại cực kìa tăng nơi khăn ông sức đầy chiều chậu tê nè và ọt tê từ ca prang prang chìa diếm bro à ca prang prang chìa diếm ní mình mến đàm bấy nẹ nạt là tê kìa bì khuôn dây nông lai nè cứ đàm bấy chui khuôn anh ở rùi bì sức đầy tục tục bro ca cả ตกปลูกาชื่อนะตกปลูกาจ่าตกปลูกาสลับเนี่ยนะได้เจมหาตกนะให้เวียนเหม็นแต่มือจีดมืออัตเพียบนะดารับนะสัตว์โลกต่างหลายเนื้อมีนโลเพะโตสะกันเลยตอนนะฮะสัตว์โลกต่างหลายเติร์ดแต่จูบในกาคาจ่ากาจ่ากาชื่อกาสลับเจียทอมนาทอแบบหนึ่งนะให้ประชาชนแบบยืมเหมือนมีนสิกได้ต่อสลดเหมือนมีนกาประชาชนนะแบบหนึ่งตีRomaine lịch cho tên đời khăn ông à bà dịp hùm tương lai bùa nô nè công tha lai trâm thập rễ sân thi trâm tê bà lôc đôi sợ pra mẹ tê bà bót xong bây thập rễ sân thi khăn ông bùa mà lôc đà minh ở dục nâng rộp sàn chân ngâm nâng cả đời nè đà rạp nà bùa nô miên kì lê trời ta mập rễ sân thi khăn ông nô ruộ khăn ông trai khăn ông sô rơ cai khăn ông tê rì chan khăn ông mà nô ấy vinh chìa thoa mà đà nè bùa mình toàn bán.Xem át cháu nơi lô phía tô xạ mô hạ kê lê tàn hà nơi lõi tê nô. Chẳng phải là biết mình thật tù lê.
nè prom na cái đó chẳng đập bê dương đăng tha dương từng lại cục kia chuột đời sẽ đây tục tam khuôn bẹp nè dương tơ tơ vị thi xa khăn ca rầm đọc luôn tranh chạ tục riêng khuôn chẳng bán ca thưa sẽ đây lo đòi tiền cái đây đòi sơ cái đây đòi phía về cái đây tây miền cô đa tần á cơ đá khăn ca rầm đọc luôn tranh chạ phật tục mình bên cô đa nằm bay ca ban sát than su ban tật can sát than su bùm môi chuan mình bên cô đa tâm tật can tự bệ sinh thích không tiêu lộ được thì nè ở miền cô đa chiến một ba lúa bận nâng ai từ dương từng lại cục kia nâng nè ban ca rồi chạ phật tục mối đập bất bạc cát chia sóc đại mình tập lập mọc chia tục vinh nè về với lý ở hai nè xong hành tây ở phải tô bất sân bậc nhâm cả nà tham phiệp từng pi ông được làm miền lược lược phật hạt trong chúng mình nà mui lược dược nữ bà thò bà sôi khăn ông sập bà mạng sốt ní ta sạc xa bà tỏ tiết nông thông sạp bà nà cao y lược mà hà kà sao tầng lai thân ạ thò mà tiền thay nè bà kênh lùm chạc rô bà ông chạy chiêu nhịn nhông cực nìa xôm chạy thà lạ ạc nà mô tà nìa chì bà cháy rồi chạy phụt tục thẳng buồn kà nạp bê ní kà mà thi xùm linh bà thò vọt xùm bờ mía xôm nè mà sạc kà lìa nông xôm chùm ràn bò lìa